Kini, orang yang gagal mempunyai mata rohani, telinga rohani dan hati rohani yang terbuka untuk memahami ajaran-ajaran benar Tuhan dengan tepat, tidak dapat mengetahui sama ada peristiwa yang berlaku ialah pemenuhan ramalan dalam Alkitab, atau hanya sebahagian daripada kehidupan harian mereka. Walaupun ramalan-ramalan ini sedang dipenuhi di depan mata mereka. Dalam Alkitab, ada bapa Yesus yang telah datang sebagai penyelamat, sedang menekankan bahawa dia ialah realiti mana. Mari kita melihat buku Yohanes bab 6 ayat 48. Akulah roti hidup. Nenek moyangmu telah makan mana di padang gurun, dan mereka telah mati. Inilah roti yang turun dari sorga. Barang siapa makan daripadanya, ia tidak akan mati. Akulah roti hidup yang telah turun dari sorga. Jikalau seorang makan dari roti ini, ia akan bagaimana? Hidup selama-lamanya. Dan roti yang kuberikan itu ialah dagingku, yang akan kuberikan untuk hidup dunia. Orang-orang Yahudi bertengkar antara sesama mereka dan berkata, bagaimana ia ini dapat memberikan dagingnya kepada kita untuk dimakan? Maka kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Dia terus menjelaskan tentang mana. Ayat 55. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku dan aku hidup oleh Bapa. Demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Orang Yahudi pada masa itu bertanya dahulu, bagaimanakah kami tahu bahawa engkau ialah Mesias, yaitu Kristus yang telah turun dari syurga? Orang Yahudi kemudian bertanya kepada Yesus, nenek moyang kami makan mana, yaitu roti yang misteri di padang gurun. Dapatkah engkau tunjukkan tanda seperti itu? Sebagai tindak balas terhadap cadangan mereka, Yesus berkata, mana yang kamu sebut sebagai makanan yang misteri itu ialah aku. Dia menambah, barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai kehidupan kekal. Jika kamu tidak makan dagingku dan minum darahku, kamu tidak mempunyai hidup. Barang siapa mempercayai firmanku akan mempunyai kehidupan kekal. Dalam cara ini, Yesus terus menjelaskan kepada mereka tentang mana dalam buku Yohanes bab 6. Namun, selepas mendengar firman yang Yesus katakan, orang Yahudi mula meninggalkan dia seorang demi seorang. Marilah sambung, sebab dagingku adalah benar-benar makanan dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku dan aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Inilah roti yang telah turun dari sorga, bukan roti seperti yang dimakan nenek moyangmu dan mereka telah mati. Barang siapa makan roti ini, ia akan hidup selama-lamanya. Yesus berkata, nenek moyang kamu makan mana tetapi mereka semua mati. Namun, barang siapa makan aku, mana benar yang turun dari syurga, ia akan hidup selama-lamanya. Ayat 60. Sesudah mendengar semuanya itu banyak dari murid-murid Yesus yang berkata, perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya? Mereka mula berbisik. Yesus yang di dalam hatinya tahu bahwa murid-muridnya bersungut-sungut tentang hal itu, berkata kepada mereka, adakah perkataan itu menggoncangkan imanmu? Dan bagaimanakah jikalau kamu melihat anak manusia naik ke tempat di mana ia sebelumnya berada? Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup. Yesus tidak mengajar apa-apa kecuali kebenaran sehingga ketika itu, tetapi mereka masih sangat bingung. Tidak mempercayai ajarannya. Ayat 64. Tetapi di antaramu ada yang tidak percaya. Sebab Yesus tahu dari semula, siapa yang tidak percaya dan siapa yang akan menyerahkan dia. Lalu ia berkata, sebab itu telah kukatakan kepadamu, tidak ada seorang pun dapat datang kepadaku, kalau Bapa tidak mengaruniakannya kepadanya. Mulai dari waktu itu banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Maka kata Yesus kepada kedua belas muridnya,
apakah kamu tidak mau pergi juga? Jawab Simon Petrus kepadanya, Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal. Ramai orang tidak memahami ajaran Yesus dan meninggalkan dia satu demi satu. Oleh itu, tertulis, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Perjalanan mereka bersama dengan Tuhan berakhir. Tetapi apa yang dikatakan oleh para muridnya? Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal. Dan kami telah percaya dan tahu bahwa Engkau adalah yang kudus dari Tuhan. Kita dapat melihat pembahagian yang jelas antara orang yang mempercayai ajarannya dengan orang yang tidak. Ada orang yang percaya dan menerima kesaksian tentang Kristus serta berkata dengan yakin, ini benar-benar Tuhan kita. Namun, walaupun diberitahu bahwa dia ialah realiti roti hidup, yaitu mana dari surga, sesetengah orang berkata, ini ajaran yang sukar. Siapakah yang dapat menerimanya? Ia hanya membawa lebih banyak kekeliruan. Kita dapat melihat bahwa banyak orang menjauhkan diri Yesus kerana sebab ini dalam buku Yohanes bab 6 ayat 66.